Tá Scoil Spreagtha ina scéim creidmhíthe agus cearrtha a spreagann na hiarrachtaí sin is scoil na lán-Bhéarla, úsas na Gaeilge a chathú agus a bhéadú i dtimpeallacht na scoile. Fóbairíú an scéim ar an cospair go méid sé na hinspraid is scoilna úsas na Gaeilge a bhéadú agus na hiarrachtaí atá a neanú ag na scoilna a léirú agus stadas amach marall ar na hiarrachtaí sin. Le breis agus achú a dá scoil ag ghlacu páirte intí am léine agus an scéim in isise dar bbliain saci tá an scéim ar an scéim is smó ó híh fólam na deangaí de ag levan na bunscoilíochta an seo ó thuí ó curry stop le Primary Modern Languages Programme hí ar neamhbhíl sa cuaig déag. Pagan an scéim seo chun buacha ag deir na scoilbbliana le hacadí cearrtha agus ag an runfar stadas mar Scoil Spreagtha ar na scoil le rathúla don scoilbblion seo. Ar an drachar tá tréiste na tréimhsí is gura agin in san Europe maidir le fólam na deangaithe nach bhfuil aginine ach tréimhse riachtanach ar blian a hacht agus bliana dé ar an drachar. Mar sin de agus ar an áhar gur min teanga í an Gaeilge tá minlú a deanú ar an Gaeilge a rís agus rís ealagus. Tá sin feici aginine leis an líon dalta a het ó daithir an ífan géad ó dheabhas a seach go dtí fí trí agus leis seo bhilinn sin a chur bhhaart slí. Tá Gael Linn thbheith sásta gromaid ag obair le profil níos áde chuirt don Gaeilge ag aithin lebh scoilíochta le fad an lá a creidimiid go smir go deocha le seo ardú profile a thuirt don Gaeilge ag le aithin lebh bunscoilíochta agus gur féidir linn luach na hibar seo ag le gceann 2 bliana, 7 bliana agus 10 bliana agus ardú ar líon na náltaí ar réon GCSE Irish. Leis sin tá sogin marall ghfuil ráta astraithe níos áide an Gaeilge ó GCSE go hard level gur cóir ghfuil ardú an máidir líon na náltaí ar réon hard level Gaeilge cumáid. Támuid cinnte go mé tarú ar an obair seo agus támuid dúil go mór le tarú na hibar seo eagal sna blianta amachróin. Well, ní féidir lomsa aonrod dara maidir le ceacu choile is fearr agus ceacu ceantar is fearr ach an rud a dearthaí mar gine a dáas níos sa ceantar seo agus sa choile seo. Chuirte álar macraí na hiarrachtaí seo eacail sa scoilne ar fud fad an choile tá breis agus fithe scoilógaine sa choile seo le breis agus cúg scoil déag inis ar an lista eitheh le páirte glacuún agus is dótha go léirinte sin cé có cinál déagar seach agus atá ahan daine san áil seo in san choile seo letharnathe agus a bhí le fad an lá sin gur léirú ar an deabair tá teite amach ar fud fad an phobal agus támuid thbheith sásta go bhfuil méid ibar seo go éis na scoilne. Agus an rud a dearthainn fa sin na mána bhfuil an Gaeilge tárta glóir don scoil áitiúil ní bheisi tárta glóir don phobal chéthe. Leis an scoil seo tá sé feiceogin ghfuil siad a gúsas na Gaeilge ina fic an fuit áitiúil go bhfuil an Gaeilge sin na cléisiúil agus an usage ar fud an phobal agus chuirte álar macraí sin eacail céimara. So gomid buchas le fáras na Gaeilge as muoinú chur fáil don scéim seo a chomáile sin gomid ar muchas le chéad na Gaeilge i ggóile an dúr an mhór agus an dúin as an tógra seo a dhéanú chuirte tugann sé salas don de obair fad atá teite amach na scoilne seo agus tugann sé ardan den na hiarrachtaí sin a deanta na scoilne so támuid féarhaig.